Okay, bene. Salute plurimum sodales, spero vos quam optime valere. Fructuros esse hac congregatione, quae est proxima a postrema pro dolor eh, sed in qua tractabimus opus auli gellii quod inscribitur noctes atticae opus jucundissimum ut mox experturi estis. Uh, narrantur enim mirabilia et prodigiosa apud barbaros conspecta salsi sermones veterum romanorum uh, philosophia naturalis rixae inter philosophos nec non sat multae fabulae quae apud nullum alium auctorem inveniri possunt Bene, de, de viro gelio, eh, fere nihil comperti habemus, eh, nisi quae conjectari possunt ex verbis eh, eius operis, nonne? Eh, vixit gelius eh, saeculo secundo post Christum natum, anno fere centesimo septuagesimo post Christum natum, vel Paolo post, vitam cum morte commutavit sunt qui velint Gelium fuisse afrum, uh, ali i proponunt amicitiam inter Gelium et apuleium. Non est semper volumus homines praeclaros e justem saeculi amicitia fuisse coniunctos, uh, sed et tali amicitia pro dolor nulla indicia habemus certa. Ero haec de viro gelio, quainam dici possunt de gelio scriptore? Non meruit inter divos scriptores referri, uh, ut ita dicam. Uh, immo, docti di homines saeculi unde vicesimi, videntur gelium legisse ad eum solum finem, ut verba aliorum scriptorum, uh, inter paginas uh, eos operis relata, invenirent, velut verba operum praedi, uh, perditorum uh, varones, Caecilii, Apiones, aliorum. Sed semper fuerunt Geli'i fautores. Uh, Augustinus scripsit, uh, Geli'um fuisse elegantissimi eloquii, et multae unde cumque scientiae. Erasmus asseveravit gelii commentariis nihil firi posse tercius, neque neque tercius, neque eruditius. Et ego dico, gelium esse valde jucundum, et valde utile. <laughs> ne, sed, sed homines docti nostrae aetatis, plerumque, intelegunt gelium fuisse vera doctrina, arte, ingenio, praeditum. Ergo opus ipsum constat ex paene quadringentis capitulis in viginti volumina distributis, eh, quorum voluminum octavum eh, pro dolor est perditum. Bene, sed quo melius intelegamus eh, et inscriptionem, noctes atticae, et rationem huius operis, quidni eh, quid praefationem consideremus et omnes loci considerandi uh, in venientur et in uh, hac sceda vobis distributa et in albo ergo ad primum locum considerandum uh, quoniam in quid gellius in praefatione longinquis per hiemem noctibus in agro sic ut dixi terrae atticae commentationes hasque ludere ac facere exorsi sumus, Id circo eas inscripsimus noctium esse atticarum. Agitur ergo de lucubrationibus, quibus Gellius noctes vigilexigens, ex ex uh, plurimis libris, cum Graecis, tum Latinis, uh, varia memoratu digna uh, excerpsit et descripsit. Onne? Bene, fuerunt fuerunt i aetate plurimi libri, eh, quibus contine bantur varia, ex libris uh, eh, veteribus excerpta, a quibus tamen gelius suum opus se jungi vult. Et haec verba, quae lecturi sumus, maximi momenti sunt. Ne consilium quidem in excerpendis notandisque eh, notandis rebus idem mihi quod plerisque illis id esceteris scriptoribus fuit namque illi omnes et eorum maxime graeci multa et varia lectitantes in quas res cumque inciderant alba ut dicitur linea id est nullo discrimine facto sine cura discriminis solam copiam sectati converebant, quibus in legendis ante animus seio actaedio languebit, quam unum alterumve reperarit, quod sit aut voluptati legare, aut cultui legisse, aut usui meminisse. Id est, in ceteris uh, huius generis libris, uh, ea, ea pauca, utilia et jucunda latent inter tot inutilia insulsa trita ut ferre moriamur antequam perveniamus ad aliquid studio dignum e, Nepe ne uh, apud gellium e contra omnia jucunda et utilia esse, Esset omnia cultui legisse voluptati legere aut usui meminisse esse. Um, ergo, uh, ad experienda illa jucunda et utilia, pergamus ad ad proximum locum, ad primum capitulum ipsum, considerandum. Et uh, hoc est capitulum vicessimum, est integrum capitulum vicesimum libri quarti. Et hai inscriptiones, quantum scimus, omnes conscriptae sunt uh, ab ipso gelio. Ergo, notati id est puniti a censoribus qui audientibus iis dixerant ioca quaedam in tempestiviter acte eius quoque nota deliberatum qui steterat forte apud eos oscitabundus non licet coram censore nonne bene ergo inter censorum se veritatis tria haec exempla in litteris sunt castigatissimae disciplinae. Unum est huius gemodi. Censor agebat de uxoribus solemne ius jorandum, verba erant ita concepta. Ut tu ex animi tui sententia uxorem habes? et agitur hic de more uh, quo quies testimonium dicerent se esse maritos nec caelibes. Bene, ex animi tui sententia hic significat vere quantum scis. Bene, quantum scis. Bene, qui ju hoc est ju qui ju cavilator quidam et canicula et nimis ridicularius fuit. Is, Locum esse, sibi joci dicundi ratus, id est, ille stabat, et secum molvit hm est ne hic locus idoneus ad jocum dicendum, sicut ego quoque saipissim est, <laughs> et ut ego respondit, est. <laughs> Bene, ergo, uh, imo, cum ita utimos erat, censor dixisset, ur tu ex animi tua sententia uxorem habes, habeo equidem inquit uxorem sed non hercle ex animi mei sententia per <laughs> plus minus et non copio tum cansor eum quod in tempestive lasci wisset in aerarios retulit causamque hanc yoki scurrilis apud se dicti subscripsit. Ita que uh, propter jocum scurilem coram censore dictum, uh, hic cives factus est non iam eques, sed aerarius infimus cives. Placid mihi <laughs> hoc, quorum hoc lisingere. <laughs> <laughs> Paina, realtu ne, asa, ele censor, sim, so, nimis ridicularius. Uh, Bene, pergamus! oh, no, non dum. Non pol comprobo ioca in uxores facta. Non ne? Um, festivitas huius loci oritur ex modo narrandi. Non ne? Uh, cum, cum gelius cogitationem istius hominis ridiculi aperit. Non ne? Bene, pergamos ad proximum exemplum. Uh, altera severitas veritas eius dem sectae disciplinae quest. Deliberatum est denota, id est de poena eius, qui ad censores ab amico advocatus est, et in jure stans clare nimis ax honore oscitavit. Atque inibi, ud plecteretur fuit, id est, in eo erat, ud punieretur, ile qui oscitauerat tamquam ilud indicium esset vagi animi et hallucinantis is hallucinantis nonne et fluxae atque apertae securitates Securitatis. sed cum ille deiuraset in vitissimo non volui in vitissimum se se ac repugnantem oscitatione victum tenerique eo vitio quod oscedo appellatur tum notae iam destinatae exemptus est. Et uh, haec vox, quae est oscedo, bis tantum in litteris antiquis invenitur, et hic videtur fere idem valere ac vox anglica the yawns. Non Ero ille, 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 se excusans dicit, oh, ignoscite mihi, o censores, uh, laboro the yawns. Uh, non possum, quin oscitem. Et uh, quod est mirabilius, illi censores videntur et credidisse et ignovisse non equia exemptus est notae iam destinatae des iam statutum erat statuta erat quaeram poena sed illi exemptus est <laughs> bene uh, ecce uh, exemplum habemus uh, fontis perditi non e, scipio africanus haec duo exemplia exempla descripsit bene ad, ad tertium et ultimum exemplum progrediamur Item aliud refert Sabinus Masurius in septimo memoriali severei factum. Censores, inquit, Publius Scipio Nasica et Marcus Popilius, cum equitum censum agarent, equum nimis trigosum et male habitum, id est, est macrum et squalidum, sed equitem eius uberrimum et habitissimum, viderunt et cur inquit ita est ut tu sis quam equus curatior id est cur tu es pulcrior et corpulentior quam equus tuus quoniam inquit ego me curo equum statius nihili servus visum est parum esse reverens responsum relatusque in aerarius ius ut mos est et ecce jum curatio quam equus Bzz, parum reverens. Ero ille quoque factus est non iam eques, sed aerarius, infimus kiu, kiuis, quod se melius quam equum curavit. nonne? Et parum reverens erat. Bene. Sed est, est aliud in hoc capitulo animad vertendum. Est enim moris gelio plurimis capitulis adicere aliquid satis ad rem attingens, eh, quod sit eh, aut eh, cultui legisse, aut usui neminisse, quod facit etiam hic, ecce, Statius autem servile nomen fuit. Plerique apud veteres, servi eo nomine fuirunt. Caecilius quoque ille comodiarum poeta inclutus servus fuit. Et sidi dumi est poeta inclutus, non inclutus servus. Inclutus significat praeclarus. <laughs> servus fuit, et propteria nomen habuit statius. Sed postea, versum est quasi in cognomentum appellatus appellatusque est Caecilius statius. Hm. Pot nescibam. Bene? Ero sic Gellius non solum hic, sed passim um, hos versus Horatii uh, exprimit, ut dicam, omne tulit punctum qui misquit utile dulci. Bene? Lectorem delectando pariterque monendo. Ne tempus de ficiat tantum modo inscriptiones neque omnia verba uh, capitulorum satis iucondorum uh, vobis indicare velim ecce de feminis repente versis in mares huh? de miranda natura chameleontis mm? de amatore delfine et puero amato uh, res ultra fidens Uh, hoc maximi placid. Uh, rectiores, dicas? Sunt ne illustrationes. Disgratias non. Bene. Hoc placid. Rectiores, certiores ictus firii, si sursum quid mitas, quam si deorsum. Ero facilius est sic aliquid mitere, quam sic. Hm, ne scibam. U, uh, utrum omnia verba ambigua sint? annula. Eh? Pueros, hoc expertos sum ipse, uh, pueros in pubes, si plurimo cibo, nimioque somno uterentur, hebetiores, fierides, stultiores, de hominibus subito gaudio, mortuis. Et, de polo histrione quodam, ea ratione uso, quae anglice digitur method acting. Mm -hmm. Hoc invenitur apud gelium. Bene, eh, iam in initio mentionem feci utilitatis uh, auli gelii. Et um, quaedam mobis uh, velim de, de hac uh, ipsa utilitate. Um, sane, alii libri, aliis modis, a facultatem nostram uh, latine legendi loquendi scribendi audiendi augere possunt nonne sunt libri sunt scriptores uh, quorum lectione augetur copia verborum nonne verborum supellex, ut voce Quintiliani utar uh, sunt libri uh, quibus ostenduntur vel well, quibus ostenditur aptissima compositio et vocum concinnitas. Est etiam genus librorum, quod tam propter formam, quam propter argumenta, non solum docet, sed prorsus efficit ut uh, ut, ut instigemur ins ad quotidianam et crebram lectionem, non e libri qui nos aliciumt ne dicam impellunt ad lectionem sedulam. Et alios libros aliis lectoribus placere non nego. At aliquot proprietates noctium atticarum, uh, vobis uh, ostendere velim, um, quae sunt subsidio et emolumento nobis facultatem et consuetudinem latini legendi colentibus. Bene. Uh, primum est studium quod ipsa argumenta uh, agelio tractata excitant. Et si quod argumentum studium minus excitet, uh, hoc capitulum sine damno praetermiti, vel omitti potest, quia copia capitulorum, non esum fere quadringenta uh, capitula, quia copia capitulorum uh, efficiet ut, uh, ut, satis multa studio digna uh, in veniamus nonne e, neque est unum argumentum aut uh, aut una narratio extenta quam per totum opus sequi cogimur nonne Porro varietas efficet non solum ut multa discamus eh, sed etiam eh, sed etiam nos worker codam modo eh, et stimulat ad cotidianam lectionem nonne uh, ut ut uh, ausonius scripsi de suo ipsius opere est quod mane legas est et quod vespere hoc mitrata venus probat hoc galeata minerva stoicus uh, his uh, partes his uh, has epicurus amat Omne equidem per fere semestre spatium cotidie aliquot capitula noctium atticarum per legere solebam et etiam nunc gaudeo cotis cumque memini me singulis diebus uh, sic mecum uh, loqui Mm, quibus margaritis gelius hodie me locupletabit, tabit, fabula, quos sale delectabor, non Bene, eh, denique propter brevitatem capitulorum, satisfacile fit, ut cotidie saltem singula capitula integra uh, legere valeamus, nonne? Et, et sane volumus omnis generis libros legere, sed eh, uh, quod spectat ad incohandam consuetudinem cotidie legendi, talia opera, videlicet, eh, uh, in plurima et brevia capitula divisa magno usui sunt. Bene, ad ultimam partem, um, haec omnia quae modo dixi uh, eh, pertinent ad nos, quipe qui velimus consuetudinem et facultatem latine legendi colare, sed quid de discipulis nostris non tam proectis, non ne? Eh, sali cuius momenti, Lectio noctium atticarum prodesse potest, e is discipulis, valde prodesse potest, e is discipulis, uh, egressis quidem e coetu tironum, nectum peritiam adeptis summam, hoc modo. Um, bene, nonne, nonne est, um, non est, est mos, iam, uh, iam inde ab antiquis temporibus, Verba auctorum hic illic mutandi, eh, quo latius pateat aditus ad ipsa verba scriptorum eh, legenda. Est quorum, um, oe cuius moris fortasse notissimum exemplum praevent eh, editiones illae ad usum delfini, nonne eh, quas editiones Iason Nosteretiam in sessione praeterita memoravit. Bene, et, um, Haec, quam monstraturus sum in ultima parte huius oratiumculae ratio, a Anglicae dicis solet e, embedded reading, neque habeo vocabulum Latinum ad modum aptum, et omnino non pertinet ad hoc, sed aecim aque mihi quod amodo placuit. Bene, uh, in hac ratione agitur denon nullis vocabulis loco demendis, ita tamen ut Uh, non noceatur uh, non noceatur sensui neque grammaticae uh, ordo tamen verborum reliquorum servetur et uh, cum cum iter per exempla breve sit et efficax ut ait Seneca quidam um, exemplum vobis praebere volo et et uh, hic locus etiam in venitur in pagellis vestris agitur uh, et hic est ultimus locus quem inspecturi sumus. Agitur de decimo capitulo decimi libri, decimi voluminis, noctium atticarum. Quae eius rei causa sit, quod et graeci veteres et romani anulum in eo digito gestaverint, qui est in mano sinistra minimo proximus. Um, et ecce ecce capitulum veteris graecos anulum habuisse in digito accipimus sinistrae manus qui minimo est proximus romanos quoque homines ai und sic plerumque annulis usitatos causam esse huius rei apion in libris aegyptiacis hanc dicit quod insectis apertisque humanis corporibus ut mos in Aegypto fuit, quas Graeci anatomas appellant, repertum est nervum quendam tenuissimum ab eo uno digito de quo diximus ad cor hominis pergere ac pervenire. Propterea non in scitum visum esse eum potissimum digitum tali honore decorandum qui continens et quasi connexus esse cum principatu cordis vide retur agitur hic de eo quod uh, quod scriptores posteriores nominaverunt wenam amoris apud gellium magit, eh, est nervus apud posteriores um, vena. Bene, hic locus non est lectu difficillimum, attamen negotium quod discipulis exhibere potest. Quare consuevi, quando cumque hac ratione, quae est embedded reading uh, utor, fere quartam partem uh, verborum demare. Ece. Bene, et, hic... Uh, Uh, vocabula dempta col colore viridi indicavi, uh, in scedulis vestris uh, omnino dempta sunt vocabula. Bene. Veteris Graecus anulum habuisse in digito acipimus, qui minimo est proximus. Causam esse, huius rei Apion, hanc dicit, quod apertiis humanis corporibus, otmos in aegypto fuit, Repertum est nervum quendam tenuissimum ab eo digito, decuo dicimus, ad cor hominis pervenire. Propteria non inscitum visum esse eum digitum tali honore decorandum, qui quasi conexus esse cum principatu cordis vidieretur. Iam est uh, aliquanto facilius lectum, nonne? Sed possumus pergare, Jum. et plura demare, et pergare! nonne? Et porro, et nunc habemus, veteres graecos annulum habuisse in digito accipimus, qui minimo est proximus, tecem hic. Causam esse apion hanc dicit, quod apertis humanis corporibus repertum est nervum quendam ab eo digito ad cor hominis pervenire. Nunc habemus fere sumarium, er sumariolam, huius capituli. Bene, ergo, haec, haec ratio, quae non solum uh, lectionem faciliorem reddit, sed etiam efficit ut discipuli, eundem fere locum multoties legarint, uh, variis modis adhiberi hiberi potes, nonne? Possumus um, in initio, cuius dam scolae, una cum discipulis, primum locum de minutum eh, tractare et deinde sensim perge ascendere ad ipsa verba auctoris nonne possumus eh, omnes versiones when I, when verbo distribuendas curare eh, discipuli suadere ut eligant eh, sibi aptissimam versionem et ab ea incipiant bene neque agitur de facilitate tantum nam uh, nam haec ratio est em emolumento etiam eis qui velint discipulos stimulare ad contemplationem generis scribendi et artis non et discipuli interrogari possunt um, eh, quid amititur his verbi stemptis cur gelius haec verba hic possuit, neque illic non est Bene, utinam uh, tempus superitaret ad fusius sermocinandum de geli operis utilitate et jucunditate sed ut clausulam imponamus hic orationculae nihil restat nisi ut vobis referam haec verba jucundissima et aptissima Uh, quae, uh, quae lector quidam saeculo septimo decimo exeunte, Uh, in ima ultima pagina sui noctium atticarum exemplaris manu sua scripsit ecce in gellii illustrissimo opere nihil aequae desidero ac plures paginas Ut inam gecuplo non duplo non triplo sed we maiores essent hi noctes quae dies nostros tam concinne illustrant. Ah? Cum eo sto. Summas gratias vobis ago pro uh, benignissima audizione. Bene.